Tipra Motha long live! Long live, long live! Greater Tipraland long live! Long live, long live! Greater Tipraland no Council tubui Maharaja no hambai! Hambai, hambai! Greater Tipraland no Council tubui Maharaja no hambai! Hambai, hambai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Hano hai hambai ma yapharo chini media person no, chwngno jora kom hwnwi phano chwngno kisa jora rw phaimani bagwi. Chwng tini 26 tarik 2021 chini o Bijoron ADC village ni wngwi miya o je 25 tarik June ni 2021 chini ADC o je chong o odhibeson o, first odhibeson o chini puila je season o o bill no tisajakmani bagwi, ebong o je Greater Tipraland no o bill tisajakmani sate sate o obono uansuk laiwi kebo birodita khailaiwi alada opposition je tongnai rok borok bo kunu birodita khailaiwi Greater Tipraland motamuti chini ADC ni wngwi nai o bill no je proposal tongmani no ADC ni theke chwng proposal yapharwi rohorkha. Hwnkhe o bill je pass wngmani bagwi belai chwng tongthogo. O Bijoron ADC village joto chini elakar basi chwng belai Maharaja ebong chini local je MDC Runel bono chwng specially chwng hambai ma yapharo chini local jehetu leadership belai khe samung kaham khai tongo, youth ni icon bo tabuk, aboni bagwi chwng bono puila o je bill tisamani bagwi kha kaham yapharkha. Obo je bill no accept khlaiwi Maharaja bo tabuk pass khlaimani bagwi belai bono chwng chini local o Bijoron ADC village ni wngwi kha kaham yapharo. Ebong chwng tini o je rally je chengmani hwnkha khe chini o Bijoron school je ground ni simi, o Bijoron school ground ni simi chini TSR local je, o Bijoron ni local je TSR camp jora chwng thangwi aro teisa back khai phaiwi haino hai chwng o Bijoron chini ADC village o chwng phaiwi tini o rally no mwthakjakha. Tai o Bijoron chini je ponchayat o phaiwi mwthakjakha. Hwnkhe aboni bagwi tei kaisa last kobokna muchungo. Omo hai kheno chwng thansa khe ma tongnai, thansa ni bisingtwi se jotoni chini phan tongkha hwnkhe se chwng samung bo khaimanai, ebong bwskango bo chwng jekunu samung thansa hwnkhe se logi tongkha hwnkhe se chwng samung khaimanai, pal baksa hwnkhe se joto jagao no chwng samung khlaimanai hwnwi ang uansukha.